I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Sok nama orang abadi sela. Dari sok Stronger than anyone I know. She shares my siapkeun barisana. day. I'll share her home. I found the Siap gerak. Setengah ngalencang kanan gerak. Tegak gerak. Istirahat. to carry children of our own. We are still kids. Cepat gerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sengaja Bapak kumpulkeun di Geopark kumargi acara ngojek teater cios, kumargi China saat ku acara bersih-bersih di Geopark. Ciletuh. Come on. Buka duit di jangan beli pensil. Laku ya kudu ngadorong. Ngadorong bae lah. Masak sendiri, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Sok mah. Deris bubarkeun barisana. Pak, tungguan. Ye Pak, si Opi katinggalin. Aduh, kabudak teu disiplin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana wae weh kieu anak datang? Kendala Pak, saya bensin Pak. Make kolor yang kaburangannya pakai senang sebelah deh. Hampura Pak, senama ketinggalan Pak. Balik di sana ku abdi Pak. Nah, masuk barisan, kedimat tong sakali didinya, disiplin. Ya Pak, mohon siap. Beris, ayeuna bubarkeun barisana. Ya Pak, siap. Siap gerak. Balik kanan, bubar barisan, jalan. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Ku telepon
Kalau ready, pengulinya berpencar. Rumahmu, ku bersiul dan bernyanyi, membayangkan dirimu bercanda dan bercumbu, duduk berdua denganmu. Tetapi mimpi apa aku semalam, kulihat engkau duduk berdua, bercanda mesra dengan seorang pria. Kau cubit, kau peluk, kau cium. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Woi, kumpulin ayo, ayo. Lang pulang. Biarlah cepat berlalu dan ku gadaikan cintaku. Tetapi mimpi apa aku semar. Emang berhubung waktu itu sore, kumargi aya nama bebersih atos, kurang parulangnya ke bumi sedayana masing-masing. Siapa? Sok aya nama sebelum pulang baca doa lah. Mulai. Selesai. Assalamualaikum warahmatullahi